la veuve et l'orphelin. Quoi de plus émouvant? Un vieux copain d'école étant mort sans enfant, abandonnant au monde une épouse épatante, j'allais rendre visite à la désespérée. Et puis, ne sachant plus où finir ma soirée, je lui tins compagnie dans la chapelle ardente. Pour endiguer ses pleurs, pour apaiser ses maux, je me mis à blaguer, à sortir des bons mots. Tous les moyens sont bons aux médecins de l'âme. Bientôt, par la vertu de quelques facéties, la veuve se tenait les côtes, Dieu merci, ainsi que des bossus tous deux. Nous rigolâmes. Ma pipe dépassait un peu de mon veston. Aimable, elle m'encouragea, bourrez-la donc, qu'aucun impératif moral ne vous arrête. Si mon pauvre mari détestait le tabac, aujourd'hui la fumée ne le dérange pas. Mais où diantre ai-je mis mon porte-cigarette? À minuit, d'une voix douce de séraphin, elle me demanda si je n'avais pas faim. Ça le ferait-il revenir, ajouta-t-elle, de pousser la piété jusqu'à l'inanition? Que diriez-vous d'une frugale collation? Et nous fîmes un petit souper aux chandelles. Regardez s'il est beau. Dirait-on point qu'il dort? Ce n'est certes pas lui qui me donnerait tort de noyer mon chagrin dans un flot de champagne. Quand nous eûmes vidé le deuxième magnum, la veuve était émue, non d'un petit bonhomme, et son esprit se mit à battre la campagne. Mon Dieu, ce que c'est tout de même que de nous, soupira-t-elle en s'asseyant sur mes genoux. Et puis ayant collé sa lèvre sur ma lèvre, me voilà rassurée, fit-elle. J'avais peur que sous votre moustache en tablier de sapeur, vous ne cachiez coquettement un bec de lièvre. Un tablier de sapeur, ma moustache pensée, cette comparaison méritait la fessée. Retroussant l'insolente avec nulle tendresse, conscient, somme toute, d'accomplir un devoir, mais en fermant les yeux pour ne pas trop en voir, paf! J'abattis sur elle une main vengeresse. Aïe, vous m'avez fêlé le postérieur en deux, se plaignit-elle, et je baissai le front piteux, craignant d'avoir frappé de façon trop brutale. Mais j'appris par la suite, et j'en fus bien content, que cet état de choses durait depuis longtemps. Menteuse, la fêlure était congénitale. Quand je levai la main pour la deuxième fois, le cœur n'y était plus, j'avais perdu la foi. Surtout qu'elle s'était enquise, la bougresse. Avez-vous remarqué que j'avais un beau cul? Et ma main vengeresse est retombée vaincue. Et le troisième coup ne fut qu'une caresse. Avez-vous remarqué que j'avais un beau cul? Et ma main vengeresse est retombée vaincue. Et le troisième coup ne fut qu'une caresse.